Nunca me gustaron los días nublados. Cuando las nubes se amontonan sobre los techos oxidados de la vecindad y el aire huele a polvo húmedo, siento que algo me observa desde los rincones. No sé por qué, pero ese día en especial el cielo parecía más gris de lo normal, y los colores de las paredes se veían apagados, como si el mundo entero estuviera perdiendo su brillo. Yo estaba sentado en el barril, mirando el patio vacío. No se oía nada. Ni los pasos de don Ramón, ni los gritos de doña Florinda, ni siquiera la risa de Kiko. Solo el chirrido del viento que movía una cuerda vieja colgada entre dos ventanas. Era un sonido largo, lento, como un quejido. Entonces la vi. Patty. Vestía el mismo vestido rosa que siempre usaba, pero esta vez se veía pálida, como si el sol no la tocara. Caminaba despacio, con una mirada distraída, arrastrando los pies sobre las losas húmedas. Su tía Gloria iba detrás, hablando sola, moviendo los labios sin emitir palabra alguna. No entendí lo que pasaba, pero algo en la forma en que la señora caminaba me dio miedo. Rígida, sin parpadear, con la mirada fija hacia el frente. Intenté saludar, pero la voz no me salió. Fue como si algo me apretara la garganta. Solo atiné a observar cómo cruzaban el patio y desaparecían por el pasillo que lleva al segundo patio, el que casi nunca usamos. Allí la luz siempre es más tenue, como si el sol evitara entrar. Me quedé quieto, escuchando. Primero, silencio. Luego, pasos. Después, un golpe seco. Y luego, nada más. No recuerdo cuánto tiempo pasó. Quizá minutos, quizá horas. Solo sé que cuando el señor Barriga llegó con su hijo ñoño para cobrar la renta, el ambiente ya se sentía distinto. El aire estaba pesado, como si la vecindad respirara con dificultad. Las puertas parecían más oscuras, los vidrios empañados, y el eco de los pasos retumbaba con un tono hueco. Don Ramón salió a escondidas, intentando no ser visto, y doña Clotilde lo observaba desde su ventana, con una sonrisa torcida que no había visto antes. El señor Barriga llamó a cada puerta, una por una, pero nadie contestó. Ni doña Florinda, ni el profesor Girafales, que solía llegar justo a esa hora con su ramo de flores. Todo estaba demasiado quieto. Fue entonces cuando lo escuché. Un sonido suave, como un suspiro. Venía del pasillo del segundo patio. El mismo por donde había desaparecido Patty. Me acerqué. Cada paso que daba parecía hacer crujir el suelo, y con cada crujido me temblaban las manos. La pared estaba fría, húmeda, y tenía un olor raro, como a hierro. La luz no llegaba del todo, y todo se veía más borroso, como si un velo cubriera mis ojos. Al fondo, vi una silueta. Era Patty. O al menos, eso parecía. Estaba inmóvil, con la cabeza baja. No supe si estaba dormida, o no quise pensar en eso. Pero entonces vi algo que me heló por completo. Su tía Gloria estaba detrás de ella, parada en la sombra, y me miraba. No movía los labios. No respiraba. Solo miraba. Sus ojos no parecían ojos. Brillaban con un reflejo extraño, como los de un gato cuando le da la luz. Retrocedí, tropezando con un balde, y al caer sentí como algo me rozaba el brazo. Era una mano pequeña, fría. Patty. Me susurró algo al oído, pero no entendí qué. Solo escuché un murmullo que se mezclaba con el viento. Y entonces todo se volvió negro. Desperté en el barril, con la cabeza palpitando. El sol se había ido, y solo quedaba un resplandor anaranjado sobre los tejados. Salí tambaleando y miré alrededor. Todos los vecinos estaban afuera, como si nada hubiera pasado. Doña Florinda servía café al profesor Girafales. Don Ramón reía con ñoño. Y doña Clotilde hablaba con el señor Barriga en voz baja. Nadie parecía haber notado nada raro. Busqué a Patty, pero no estaba. Tampoco su tía. Cuando pregunté por ellas, nadie respondió.
Me miraron raro, como si no supieran de quién hablaba. Como si Patty nunca hubiera existido. Esa noche no dormí. El patio se veía distinto. Las sombras parecían más largas, y cada rincón del vecindario susurraba mi nombre. Escuchaba pasos cuando no había nadie, y cada vez que abría los ojos creía ver una silueta rosa al fondo del pasillo. El viento soplaba fuerte, arrastrando polvo y hojas secas, y cada tanto me parecía oír la voz de Patty, repitiendo una palabra que no lograba entender. Una palabra que me perseguía en sueños, una que parecía salir de las paredes mismas. A la mañana siguiente, todo seguía igual. Nadie mencionó a Patty. Nadie pareció notar su ausencia. Pero yo sí. Yo la vi desaparecer. Yo escuché el golpe. Y algo dentro de mí me decía que no había sido un accidente. A veces pienso que la vecindad tiene hambre. Que se alimenta de los que viven aquí, poco a poco, hasta que solo quedan recuerdos y sombras. A veces pienso que todos ellos ya están muertos, y que soy el único que aún no lo sabe. Pero cuando cierro los ojos, la escucho. Patty. Susurrando mi nombre desde el fondo del segundo patio. Y sé que esto apenas comienza. No recuerdo en qué momento comencé a escuchar los susurros. Al principio eran apenas murmullos, como el viento colándose por las rendijas del patio, pero con el tiempo se hicieron más claros, más insistentes. Parecían venir de todos lados. Del barril, de las paredes, del agua del lavadero. Decían mi nombre. Una y otra vez. Hasta que ya no supe si los escuchaba afuera o dentro de mi cabeza. Los días pasaban lentos, repetitivos. El sol ya no brillaba igual. La vecindad parecía envuelta en una neblina invisible, y el aire tenía un sabor metálico, como si todo estuviera oxidado. Los vecinos actuaban como si nada pasara, pero algo en ellos había cambiado. Sus rostros parecían más rígidos, sus sonrisas más falsas, sus ojos más vacíos. A veces, cuando creían que no los miraba, se quedaban quietos, mirando hacia un punto fijo en el aire, sin pestañear. Como si escucharan algo que yo no podía oír. Una tarde vi al profesor Girafales salir del departamento de doña Florinda. Caminaba encorvado, con la mirada perdida. En sus manos llevaba su eterno ramo de flores, pero los pétalos estaban marchitos, ennegrecidos, como si hubieran muerto hace días. Doña Florinda lo seguía, pero no caminaba. Deslizaba los pies, lenta, arrastrando su sombra por el suelo. No supe por qué, pero sentí que ambos olían a tierra húmeda. A tumba abierta. Intenté hablar con don Ramón, pero él tampoco parecía el mismo. Estaba en su puerta, tallando un pedazo de madera con un cuchillo oxidado. No me miró. No habló. Solo tallaba y tallaba, hasta que la madera tomó forma de algo parecido a un rostro. El rostro de Patty. Cuando lo vi, dejé escapar un grito ahogado. Don Ramón alzó la vista y me sonrió, pero su sonrisa no era humana. Era demasiado ancha. Demasiado quieta. Me dijo que era un recuerdo, pero su voz sonó hueca, como si viniera desde un túnel. Esa noche soñé con ella. Patty. Estaba en medio del patio, bajo una lluvia negra. Su vestido rosa estaba cubierto de manchas, y su cabello flotaba como si estuviera bajo el agua. Sus labios se movían, y aunque no había sonido, supe lo que decía. ¿Por qué no me ayudaste? Desperté empapado en sudor, con las manos temblando. El reloj marcaba las 3:33 de la madrugada. Y entonces escuché los pasos. Lentos. Pesados. Se acercaban desde el pasillo del segundo patio. Me asomé por la ventana y vi a doña Clotilde. Caminaba con un candil encendido, y su sombra se extendía sobre las paredes como una mancha viva. Se detuvo frente a la puerta donde antes vivían Patty y su tía. Encendió el candil. Y murmuró algo en voz baja, una especie de canto ronco, repetitivo, imposible de entender.
Cuando terminó, la luz del candil se apagó sola. Y en ese instante, escuché una respiración detrás de mí. No quise voltear. No podía. Pero el aire a mi alrededor se volvió helado, y una voz suave me rozó el oído. Yo no quería irme. El miedo me paralizó. Salí corriendo del barril y crucé el patio, tropezando con los baldes, con los escalones, con todo. Pero nadie salió. Ninguna puerta se abrió. Golpeé la puerta de doña Florinda, grité por don Ramón, supliqué que alguien me oyera. Silencio. Solo el eco de mis propios gritos. Cuando amaneció, todo estaba en orden otra vez. El sol brillaba, las paredes volvían a tener color, y los vecinos reían como si la noche anterior nunca hubiera existido. El profesor Girafales tomaba café con doña Florinda, Kiko jugaba con su pelota, y don Ramón dormía bajo la escalera. Pero yo sabía que no era normal. No podía serlo. Porque en el suelo del patio, justo frente a mi barril, alguien había dejado un dibujo. Era un corazón hecho con tiza blanca. Dentro, un nombre escrito con letra infantil. Patty. Y alrededor, marcas de dedos. Pequeños, delgados, como si una niña los hubiera dejado. Esa tarde el señor Barriga regresó a cobrar la renta. Traía a Ñoño de la mano, pero el niño no hablaba. Solo miraba el suelo. El señor Barriga me saludó y preguntó si todo iba bien. Quise decirle la verdad, contarle lo que había visto, pero cuando abrí la boca, no salió sonido alguno. Mi voz había desaparecido. El señor Barriga me miró confundido, y detrás de él, vi algo que me heló la sangre. La sombra de Ñoño no se movía igual que él. Cuando el niño caminaba, su sombra permanecía quieta, mirando hacia mí. Esa noche volvió el olor. Esa mezcla de humedad y hierro que lo impregnaba todo. El lavadero goteaba, pero no era agua lo que caía. El piso tenía un brillo raro, como si respirara. Y en medio de la oscuridad, escuché algo más. Una risa. Suave. Infantil. La risa de Patty. Corrí al segundo patio. El aire era más frío que nunca. Y ahí estaba. Su silueta, iluminada por la luna. Patty. Sonreía, pero no con ternura. Era una sonrisa vacía, quebrada, que parecía hecha de tristeza y enojo. Detrás de ella, las sombras de los vecinos se movían lentamente, acercándose. Sus cuerpos parecían flotar. Sus ojos brillaban. Y entonces comprendí. Patty no se había ido. La vecindad la había devorado. Y ahora me llamaba a mí. Desde esa noche, todo cambió. Los días dejaron de tener forma. El tiempo se confundió. Y comencé a ver cosas que no sé si eran reales. Rostros en las ventanas, voces que repetían mis pensamientos, pasos que seguían los míos. Cada rincón de la vecindad se convirtió en un espejo distorsionado. Y yo, poco a poco, empecé a entender lo que debía hacer. Porque si nadie la ayudó, si todos la ignoraron, entonces nadie merecía seguir vivo aquí. No sé cuántos días han pasado desde que empecé a escucharla. Ya no hay diferencia entre el día y la noche. El cielo parece siempre gris, como si el sol hubiera dejado de existir. Los colores se borraron, los sonidos se apagaron. Y aún así, sigo oyendo su voz. Patty. Susurra mi nombre con ternura, a veces con tristeza, a veces con rabia. Pero siempre está ahí. Los demás ya no me hablan. Camino por el patio y todos me observan, inmóviles, con esa sonrisa quieta que aprendí a odiar. Kiko sostiene su pelota, pero no la lanza. Doña Florinda se queda junto a la puerta, repitiendo una frase que no entiendo, como si estuviera atrapada en un bucle. Don Ramón ya no sale de su casa. Cuando me acerco, lo escucho hablar con alguien. Pero dentro no hay nadie. Y cada tanto, en la noche, el profesor Girafales toca su ramo de flores muertas, como si esperara a que florecieran de nuevo. Yo sé que no están vivos.
O al menos, no como antes. Algo los vació por dentro. Algo que empezó el día en que Patty desapareció. He intentado recordar exactamente qué pasó ese día, pero los recuerdos me vienen fragmentados, como si estuvieran cubiertos por una neblina espesa. Recuerdo sus ojos, su vestido rosa, el sonido del golpe. Y luego oscuridad. Y después, silencio. El mismo silencio que aún cubre esta vecindad. A veces creo que no fue la vecindad la que se la tragó. A veces creo que fui yo. Que algo dentro de mí la arrastró a ese rincón oscuro del patio, y que el resto solo siguió la corriente. Pero no puedo saberlo. Porque cada vez que intento pensar en eso, escucho su voz más cerca. Yo no quería irme. Pero tú me dejaste sola. Esa noche, la última, el viento soplaba distinto. No traía polvo, ni hojas, ni ecos. Traía risas. Pequeñas, lejanas, como si fueran de niños jugando en otro mundo. Y entre esas risas, el llanto de una sola niña. El llanto de Patty. Salí al patio. Las puertas estaban abiertas, una por una. De cada habitación salía una luz pálida, temblorosa. Y dentro, las sombras de los vecinos se movían despacio, danzando al compás de una música que no se escuchaba, pero se sentía. El suelo vibraba, las paredes respiraban. Y en el centro del patio, sobre las losas mojadas, estaba ella. Patty. Con su vestido limpio, su cabello peinado, su mirada vacía. Sostenía algo entre las manos. Una flor. Marchita, igual a las del ramo del profesor Girafales. Me acerqué. No sentía miedo. Solo una tristeza inmensa, profunda, como si todo dentro de mí se derrumbara. Ella levantó la vista y sus labios se movieron. No hubo sonido, pero entendí lo que decía. No me olvides. Y entonces lo vi. Las sombras detrás de ella no eran las de los vecinos. Eran algo más. Rostros deformes, voces superpuestas, ecos de todos los que alguna vez vivieron aquí. La vecindad los había guardado a todos, como un estómago que nunca se llena. Y ahora me llamaba a mí. El suelo comenzó a agrietarse. Un viento helado recorrió el lugar, y el aire se volvió pesado, oscuro. Las luces se apagaron una a una, y los cuerpos de los vecinos se quedaron inmóviles, como muñecos olvidados. Yo no corrí. No podía. Solo observé cómo la oscuridad los envolvía, uno por uno. Doña Florinda cayó de rodillas, con la mirada perdida. El profesor Girafales dejó caer su ramo. Kiko dejó rodar su pelota, que se detuvo frente a mí. Y don Ramón, desde su puerta, susurró algo antes de desaparecer en la sombra. Ya no hay nadie que pueda despertar. El silencio volvió. Y en medio de ese silencio, Patty se acercó. Su mano fría tocó la mía, y por un instante todo se detuvo. El viento. El tiempo. La culpa. Todo. Vi cosas. Vi a la vecindad como era antes. Llena de risas, de juegos, de voces. Vi a todos vivos, riendo. Y luego vi el momento exacto en que todo cambió. El golpe, el miedo, la indiferencia. Todos la habían visto caer. Y nadie hizo nada. Ni siquiera yo. Patty me miró una última vez. En sus ojos no había rencor. Solo un vacío profundo, infinito. Y entendí. La vecindad no era un lugar. Era una condena. Un ciclo de olvido y culpa que nos atrapaba a todos. Ella dio un paso atrás, y el suelo bajo sus pies se abrió como una grieta sin fondo. La oscuridad la envolvió, y con ella, a los demás. Solo quedé yo. Solo. En el patio vacío. Con las paredes resquebrajadas, el aire inmóvil, y el eco lejano de una risa infantil que se desvanecía poco a poco. Me senté junto a mi barril. El mismo de siempre. Miré al cielo. Ya no había nubes, ni sol. Solo un resplandor gris. Y en ese momento supe que nada volvería a ser igual. Porque la vecindad seguía ahí.
respirando, esperando. Y yo también formaba parte de ella ahora. Cuando cierro los ojos, la escucho. Patty. Cantando. Susurrando mi nombre entre los ecos del patio. Y a veces creo que ella no murió. Ni los demás tampoco. A veces creo que todos seguimos aquí. Atrapados. Jugando en un lugar donde el tiempo ya no existe. Un lugar donde nadie puede irse. Un lugar que respira, y sonríe, y observa. La vecindad del Chavo. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te algo.